Anak, baka magkasakitan kayo. Ha? Bakit? Tinamaan ako. Ang lakas ng ano ni Nico. Sa akin tumama. Anak, lumabas ka dyan. Lumabas ka dyan. Baka matamaan yung kotse ni Kuya Topet. Babasag yun. Sige, isa. Nico. Nico! Kao, smell daw naman yung isa eh, oh. Smell to si Jalani, oh. Smile! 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 Anong pangalan mo, Nico? Anong pangalan mo? Nico lang. Nico? Ivan. Ivan, ano? Maisal. Ulit nga? Maisal. Ulit. Balta. Ulit. Nico Ivan Maisal. O, si Jedrick. Jedrick Plata. Jan Jedrick Plata. Ulit. Jedrick Plata. Okay. Plata. Uy, ayun po. Jedrick Plata. Sinong makulit? Ako. Ko? Ay, makulit nga. Wag makulit. Nako. Sino ako lang? Ako.